Dag Abuti, sê hallo vir die kinders. Sanibona Bantwana. Vandag leer ons die stamwoorde vir syfers in isiZulu. Abuti, wat is die stamwoord vir 1 in isiZulu? Nye. En wat is 2? Billy. En 3? Dadu. En 4? Nee. En wat is 5? Klano. En 6? Dupa. En 7? Kombisa. En wat is 8? Shiagalombili. En 9? Shiagalolunye. En die stamwoord vir 10? Shumi. So, ons het Nye, Billy, Tatu, Nee, Hlanu, Tupa, Kombisa, Shiagalombili, Shiagalolunye en Shumi. En nou ken julle die stamwoorde vir syfers in isiZulu. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer.